Ama suwa ama llulla ama qhilla amata llaqtanchikpa awqankichkan wawqillaykuna pallaykuna kayna chaykamuchkanchik riki rimarininchik programallanchikwan kunan lunes chunka punchaw marzo killa horanchikpas 9 horas chunka pata chayninpi tarikullachkanchik kay programallanchikpi. Chaynaqa riki wawqillaykuna panchallaykuna kay willakuykunamanña riki apurawllaman riki aykuykullasunchik antin sistemanchik allicharunchikña riki wawqillaykuna pallaykuna naspataq riki estamos pensando repensando nuevamente volver al señal al aire ari qaynatuwaraq niraykichik riki pero igual a cualquier momento vamos a volver al aire. Bien, wawqillaykuna pallaykuna kaypitaq kachkan huk comunicado, comunicadokuna kunan punchawpaq kachkan achkallaña kaymi kay Coordinadora Nacional de Trabajadores del CAS. Ari chay CAS nisqantam chay tayta Alberto Fujimori riki unancharun chay CAS nisqanmiki chay tercerización de servicios nisqan riki imaynam albañilta contrataykunki adobeta chutarapusunaykipaq wasikita arreglaykapusunaykipaq uraykapusunaykipaq chaypiqa mana kanchu chay vínculo laboral chay tukurun talaqyayta tukurun piso churayta o yakuntapas imantapas wasi ruraytapas chayllap tukun riki y chaynata riki institucionkunapapas ruwarunku kaspi kaqkunaqa llamkapachakuykunki chay contratasusqayki killallapaq riki killapaq watapaq hayka tiempopaq chayllapaq chay contratayki tukurun y chayllapi tukurun kay na kay vínculo laboral nisqan chaymantamiki kay kachkan comunicado ya kay casta riki nisqanchikpi hina tayta Alberto Fujimori riki ruwarun tercerización de la del trabajo nisqanta riki y incluso kasmanqa yaykunki kunawaraqmi concursokunawanraqmi concursokunawanraqmi yaykurullanki hinaspaqa llamkapakurunki según hayka killapaq watapaq kasqanrayku chaylla tukun riki. Imaynataq kay? A ver, Coordinador Nacional de Trabajadores de CAS expresa su firme malestar, rechazo frente a la vulneración de derechos de derechos constitucionales y a la libertad sindical y libre ejercicio de la función dirigencial de la defensa del pueblo. Denunciamos la grave violación de derechos humanos de los compañeros líderes sindicales quienes han informado por la Defensoría del Pueblo que se otorgan únicamente 5 días para realizar sus actividades sindicales en el marco de la negociación colectiva centralizada. En acción contra viene lo dispuesto por la ley que establece dicho derecho debe ser ejercido desde 30 días antes de la negociación colectiva hasta su culminación. Es inaceptable que el sector, que el señor Héctor Fuentes Baldeón, secretario general de Defensoría del Pueblo, se preste para atropellar los derechos de la compañera en lugar de defender los derechos fundamentales de los ciudadanos, como dictar su labor y el propio nombre de la institución. Está vulnerando el derecho laboral de su propio personal, lo cual es grave, por ejemplo, de incongruencia y falta ética. Rechazamos categóricamente estos actos que atentan contra los derechos de los trabajadores y llamamos a la Defensoría del Pueblo a respetar las normas legales y el derecho fundamental de los empleados, a quienes deberán ser modelo de defensa de los derechos humanos ante la sociedad, ya que su misión es defender los derechos constitucionales fundamentales de la persona y de la comunidad. Exigimos que se respete el derecho a la libertad sindical y a la negociación colectiva sin restricciones, arbitraje, tal como establece la Constitución y la ley. La lucha por los derechos laborales no se detiene. Coordinadora Nacional de Trabajadores del CAS, Lima, 10 de marzo 2025, por un Perú sin CAS. Igualdad ante la ley, basta de discriminación, CAS nunca más. Churaykamunku kay comunicadota, seguramente paykuna hawanku kay sasachakuyta hinaspa riki denunciachkanku wawqillaykuna pallaykuna kananmi chay negociación colectiva pichqa punchawchallata permisota qun mana masta quyta munanchu, claro pues chay kaspiaq contratayku nispaqa riki kaytam kaytam cumplinayki nispam niykusunki riki y manachum chayta cumplinki hinaspaqa riki ya. faltas, sanciones chaykuna ñamkuchkan y chayta mana kasuykunkichu hinaptinqa qawaykimanqa despidoña, despidos arbitrarios nisqankunaña riki wawqillaykuna panillaykuna. Kay comunicadota ña ñawinchaykunchikña. Chaynata riki wawqillaykuna panichallaykuna kay política nisqanmanta rimarisun, chaymanta kay naturaleza nisqanmantapas rimarisunchiktaq rikaw. Fiscalía de Prevención de Delito interviene Hospital 31 mamallay mama taytachalay tayta wawqillaykuna pallaykuna. Kay hospitalninchikpi riki hayninpa kay para qallariywan para qallariywan lliw yakukuna tuqyarqarin principalmente emergencias nisqanta wawqillaykuna pallaykuna. Emergencias, emergencias por algo chaypi emergencia yaykuchkanku riki wiksayuqkuna, accidentadokuna, ima nanayniyuqkunapas, wañuy patam kaqkuna emergenciata yaykuchkanku. Chaypi riki qayna wataraq suturirusqa riki chayta mana allichankuraqchu hinalla sutukachachkan baldechakuna churaykuspanku, anchukacharispanku hinalla trabajachkanku. Pero siempre chay humedad nisqan kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna hayninpa kay pasaq semanata huk médico chay napi llamkasqanpi chay emergencia nisqan chay salapi llamkasqanpi imata pasarukun yaqalla wañurusqa. Como kachkan piso húmedo seguramente o chay imaya chay pirqachu húmedo imaya chay nuyu kachkan y chay nuyuchawan riki chay chay cablita riki seguramente laptop manejananpaq nin ukpiq celularta cargananpaq nin, bueno, mana chay partita ñawinchaykuranchik, pero en fin chay manipulaykurqa riki chay toma corrientita chaypi riki corriente pasarurasqa entonces yaqalla wañurusqa riki doctorraq wawqillaykuna mana nachu hampichikuq riqchu mana riki chay personal limpieza-chu no ni enfermera sino doctora wawqillaykuna chay rurachikusqa riki. Ya chaymi kay fiscalía riki chaykunata uyarispan porque kay interveninanpaq karqa riki unayña riki pero chayraq kallpanchakuyku hinaspa riki kunan chay intervención nisqanta ruwaykun riki wawqillaykuna pallaykuna. Ajá, primera Fiscalía Especializada de Delito de Prevención del Delito de Huamanga intervinikun kay Hospital Regional de Ayacucho Miguel Ángel Mariscal Llerena nisqanta. Chaypi riki yaku sutukuchkan y chayman hinataq riki kay procedimiento preventivo nisqanta riki ruraykullanku chaynapi mana mas kayna accidentekuna kananpaq, porque chaypi kachkan riki delito contra la salud pública nisqan, ¿no? Entonces amaña chay delito contra la salud pública nisqan kananpaq y chaynata chay administración justicia nisqanpa contranpi kananpaq interveniykunku. Kay interveniykuspaqa imata ruranqaku rikaw? No sé, chayta mas aclaraykanmanku rikaw chay ichachum chay emergenciasta amaña funcionananpaq niykurunkupas, sino maypiñataq emergencia funcionanqa. Tiene que funcionar, pues wawqillaykuna pallaykuna. Kaypita llamkaykuchkan mama fiscal Ana María Jáuregui. Payriki nin ari kay integridad física del personal kay hospitalpi llamkaqkunapa allin kawsakuynin hatarinankurayku y mana kay emergencia nisqallanpichu sino mayqin áreakunapipas hay diferentes funcionarios chay allin atención kananpaq hampichikuq riqkunapaqpas interveniykunku hinaspas mañaykunku riki informe general, informe detallado, detallasqachata informechata nispa riki mañaykunku para brindar solución urgente ante los hechos suscitados y evitar actos de connotación penal. Yanqañataq director o pipas chaypi responsable hospital denunciasqapas kachkawaqchik y carcelpi uchku wasipipas chayna imapas sasachakuy karuptinqa tiyaruwaqchik nispa riki interveniykullanku wawqillaykuna paykuna. Ya era tiempo wawqillaykuna paykuna. Mana kasukachaspa mana allichachkarakuchu, allichaykachichunku sumaqta qatipaykuchunku. Raqrasqachu kachkantu kunanqa chay impermeabilización nisqanta rurachkanku, no quizás chay altonta riki parapas sutumuchkan chayta karpaykuchunku riki calaminakunawan unakunawan huk simple hatata riki ruwaykuchunku y chaynapi chay canaletaman rispa maña tuqyamunanpaq, ichataqchum chay segundo piso bañomanta tuqyamuchkan. Chayna tuqyamuptinqa chay tubokunata riki pikaykuspapas kaqlla allichaykunmanku, raqraymarunpas imaya chay pasaron riki aw, porque ukuman sutukamun sutillata, porque unayñam chay videokuna purin kay redes sociales nisqanpi, yaqa bañopi mana chay duchakunanku chaymanta sutumun yaku, chaynam chalchallakusparaq sutumuchkara yakuqa, hinaptinmi chay baldekunapi chaskispankuraq wischuchkarqaku riki aw. Mana sumaqtachu kay informe niwanchik ima tiempopis chay pasakun, paramuptinchu icha tukuy tiempochu, no sé, wawqillaykuna pallaykuna, chaykunata chiki kay fiscalía riki qhawaykullanqa, porque imaynanpi intervinieron chayqa nichkaykichik hayninpa riki yaqalla riki doctorta o medicota riki wañurachisqa o médico yaqalla wañurusqa nisunchik, wañurusqa chay chaypi chay laptopnin o celularninchu chay paq chay toma corriente chay hapisqanrayku riki wawqillaykuna panchallaykuna. Mari, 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 mari kay programallanchik. Kaypitaq riki kay gobiernopi qhawarisunchik diferentes funcionarios, kay funcionariokuna riki huchasapakuna wawqillaykuna mana allin runakunachu riki aw. Mana ñuqachu nini, sino informes periodísticos kachkan riki pruebakunawan kayqa wawqillaykuna pallaykuna. Primero kay tayta Santibáñezmanta, Santibáñez imaynanpis ministroman qispirun, paysi riki jefenpata yacharqa riki imapim huchallikusqanta riki aw. Y chaywan denunciaron jefenta hinaspa harqurachin ministro kayninmanta, hinaspa payñataq tiyakuykun kunan ministro y manaña hurquna rikurikurun wawqillaykuna pallaykuna, congresistakunapas kay ministrotaqa ama hurquychu nichkanya, o kay ministrochusmi chay servicio de inteligencia DIVIAC nisqanpi llamkasqanrayku yachachkan riki congresistakunapata o pikunapatapas huchanta, hinaspa chaywanchusmi kay wiraqucha riki defendekuchkan, yanqata hurqurankichikman, ñuqaqa yacharim kaykunata rimarusaqmi nispapas nichkanpas, no sé imay chay asunto kakun, porque congresopi riki payta nananku karqa, disciplinananku karqa chay censura nisqanwan, pero mana congresistakuna firmayta munasqakuchu mayqinkunapas wawqillaykuna pallaykuna, mana firmakunata haypachisqakuchu, mana chay censurapaq haypanchu wawqillaykuna pallaykuna, chaypi ninku riki kay tayta Santibáñezpa favorninpim kachkanku kay Fuerza Popular, APP, wakiqkunapas nispa ninku riki wawqillaykuna pallaykuna, según los informes periodísticos. Chayñataq kunan kay Jurado Nacional de Eleccionespi ña kay fujimorismo dueñakuyta qallakuykuña diferentes instancias faltachkarqa riki Jurado Nacional de Elecciones, kunan ña Jurado Nacional de Eleccionesmanpas yaykurunña riki un fujimorista, piraqtaq justo Joaquín Ramírez primo. Chay Joaquín Ramírez, secretario general, paypa chay Alas Peruanas, manachu intervinieronku llapa empresankunata por narcotráfico, paypa primochan riki. Desde Jurado Nacional de Elecciones manta riki llamkanqa, chaymanta pacha riki como chaypi miembroña, hinaspaqa riki juez masinkunata chay Jurado Nacionalpi kaqkunata rantiykarinqa riki, rantiykarinqa, pagaykarinqa y chaypi ña munasqantaña rurakunqaku Jurado Nacional de Elecciones ukupi. Está primo de Joaquín Ramírez, ya es elegido como nuevo miembro del Jurado Nacional de Elecciones. Kayna pasakuchka wawqillaykuna pallaykuna Limapi riki. E incluso kay nombramientotaqa ruraykunku, parece que ha habido un negociazo en el Colegio de Abogados de Lima, wawqillaykuna pallaykuna. Porque Colegio de Abogados de Lima riki kay Junta Nacional Justiciapa contranpi kachkarqa riki. Kay nata kay mama presidenta del Poder Judicialta disciplina munasqanpi riki. Entonces kunan imanintaq kay Colegio de Abogados de Lima paykunas akllaykusqaku kay William Ramírez, William Ramírez de Joaquín Ramírezpa primo riki. William Ramírez Chávarri, primo del excongresista fujimorista, excongresista raqmi karqapas, pay ex secretario general de Fuerza Popular, claro, Joaquín Ramírez chay secretario general karqa. Kunan tarikuykuchkan como nuevo representante de la institución del Jurado Nacional de Elecciones, riki wawqillaykuna pallaykuna. según kay incluso según kay publicacionman hina kay wiraquchaqa kay tayta Willy Ramírezqa llamkasqa como columnista en el diario Expreso, Expresopi llamkarqa riki, riki Fujimorismopa favorninpi publicaq, kay wakiqkunapa contranpi chaynakunata publicaq riki, chaychi kay Expreso nisqanpiqa riki mana ancha criticaq kanchu kay Keikopa contranpi riki, chay juiciokuna, chay procesokuna, incluso ni primonpa contranpipas chay llapa imankunatapas intervinikuspa quitasqankumanta, no, simplemente un pequeño comentario yanqa pantachikuq hinalla riki churachaykunku riki, como chaypi llamkachkan ayllun, ayllunqa riki protegen riki wawqillaykuna pallaykuna desde la prensa, prensa ukumanta riki, chaymi ninchik kay prensapiqa llamkachkanku riki todo pagado y además todos son prensa del Grupo Comercio, Grupo Comercio mantam chay Expresos pertenecen a Grupo Comercio man, Grupo Latina, Grupo RPP, chaykuna riki dueño con la prensa mermelera, chayna sutinchanchik kay Perú suyupi. Incluso kay tayta Willy Ramírez publicarqa riki llulla willakuykunata kay periodiconpi riki, como pay columnista kaspan llullakunata publicaq riki wawqillaykuna pallaykuna. Por ejemplo, kay Willaxpi riki publicaq llullakunata y chayta payqa hapiykuspan publicaq riki, kay tayta Castillopa contranpi, wakiqkunapa contranpi, y claro, pues pima mana riki linqachu payta si publicachkan, pinsanku wakiqa riki allin qharichiki yachasqantachiki publican nispakunapas wakiq pinsanku riki, entonces engaña riki chaypi publicaq riki wawqillaykuna panichallaykuna riki, ahí está, kunan hayparunchik kay comerciopi kay fujimorista primo de Joaquín Ramírez llamkasqa y kunanqa manan chay llamkayllaña sino ya es miembro de Jurado Nacional de Elecciones, miembro wawqillaykuna pallaykuna. Y pipa akllasqan Colegio de Abogados de Lima. ¿Qué tal negociazo wawqillaykuna pallaykuna? ¿Qué tal negociazo? Kunanqa ña kachkanña Jurado Nacional de Eleccionespi fujimorista. Chay ukumanta fraude munankupaq wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, alerta riki wawqillaykuna, alerta qawan qawanlla kananchik kaynakuna pasakusqanwan riki wawqichallay panichallay, kaynakuna pasakusqanwan. Mari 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 kaykunamanta rimaspaqa, ahí está otro, ahí está Rafael Ruiz Hidalgo, actual miembro de Junta Nacional de Justicia, pay wawqillaykuna pallaykuna kasqa por prevaricado riki sentenciasqa. Chaytas chay hoja de vidanpi chay curriculumpi mana sumaqtachu qillqaykusqa, o sea, mana qillqasqapaschu qunqakuruq hina riki a propósito riki. Y kunanqa pay miembro de Junta Nacional de Justicia. Entonces, kayna runakuna, corrupto runakuna, prevaricador runakuna, kay delincuente, narco runakuna, kunanqa gobiernopi tiyachkanku diferentes instanciaskunapi riki, diferentes poderes del Estado ninchik chaykunapi tiyakuchkanku. Chaymi paykuna riki tanqachkanku kay impunidad nisqanta. Ima chay impunidad? Impunidadqa riki llapa justiciata, justiciapa hawanpi tiyakuykuspa munasqayki rurakuymi chay chay impunidad. Mana ni sentenciasqa, mana investigasqa, nada, imataña haykataña ruraptikipas mana imapas kanchu riki, porque justiciawan dueño kanki chay chay impunidad wawqillaykuna pallaykuna, no hay justicia. Chayta qhawachkanchik riki. Entonces aquí hay otro miembro de Junta Nacional Justicia Piña, Rafael Ruiz Hidalgo, condenado por prevaricado. Según ley, chay Jurado Nacional de Elecciones asuminapaqqa manas chaykuna kananchu wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kay musyasqaña kachkan, ojalá kaywan hurquykullaspanku hukta cambiaykullanqaku, pima huk hurqunqaqa. Chayta hurqunan riki Defensoría del Pueblo, pero yachasqanchik hina Defensoría del Pueblo pa riki ña kay gobiernowanñam kachkan kuskanchakusqa. Hinatinqa kay defensoría mana riki ya bueno cambiaykusun ya ninqachu riki aw. Simplemente kayna runakunata riki ukupi uywakunqaku imapaq chaywan riki paykuna masta chay corrupción nisqanta rurachkanku, masta riki chay mana allin ruraykunata riki hatallikuchkanku riki wawqillaykuna panchallaykuna. Pero mana kayllachu, son varios casos wawqillaykuna kaypiqa nichkanchik mana ninmi ninmanchu, sino kachkan riki chay documentokuna y su sentencia prevaricato en el año 2010 sentenciayuq nichkan wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chay documento maskaykunaña leykunalla riki chay sentencian kasqan mana kasqanpas riki wawqillaykuna pallaykuna. Otro, otro, a ver, mama, a ver, kaypi ñawinchaykusunchik sumaqta. Esto creo que es, o esto creo que es. Ya. Kay Congreso, yachasqanchik hina riki wawqillaykuna pallaykuna actual fiscal de la nación nichkan riki. A ver si esto creo que todavía vamos a ver después. A ver. Kay partechata kayman churaramusqanchik, creo que vamos a guardar un ratito todavía. Kay qipachaman riki suchuykachisunchik, no sé hasta dónde está. A ver, otro nombramiento. Kaypi kachkan otro nombramientokunata tukuykusunchik. Otro nombramiento. Kunanja kay RPP, RPP nichkanchu mana, Radio Televisión Peruana, es diferente, no es RPP. RTP, ni chay ni pantalón. RTP imataq Radio Televisión Peruana o Canal 7, simplemente o Canal 7 o Radio Nacional, Radio Nacional mana, Radio pues, Televisión periódico, ahí está este también, ¿no? El diario oficial peruano, Estado paricao. Entonces, kunan kay RTP nisqanmanta rimaspa, chay Canal del Estado, Radio del Estado, chaymanpas yaykuykun wawqillaykuna pallaykuna otro fujimorista, llamado el coreano como asesor de Niluska Orlando, presidente de TV Perú. TV Perú asesorninta churaykunku otro fujimorista, entonces pay asesoranqa riki, hinaspa ninqa kayta publicay, kayta hama, kaynanpata, waknanpata, tenqa quizás kanqapas riki informacionkuna kay gobiernopa contranpi o congresistapa contranpi, hinaspa ninqa riki ama chaytaqa, porque yo te estoy asesorando, patronninchikkunatam dañaswanchik, chaynapaq riki wawqillaykuna. Entonces, poco a poco riki kay fujimorismo llapa poder del Estado nisqanta llapa aliadonkunapiwan, como en el caso del APP, de Acuña, Fuerza Popular y otros wawqillaykuna pallaykuna, tukupachkanku dueñoyta. Porque kay institucionkuna dueñoyqa mana kunanllamantachu hamurqa, sino pasaq punchawkunamanta, pasaq watakunamantaraq riki wawqillaykuna pallaykuna. Pero faltachkanraraq riki wakin institucionkuna riki, entonces chay institucionkunata tukupachachkanku riki huntachiyta runankunata, chaynapi paykunapa makin kanqa, brazon kanqa, ñawin kanqa riki lliw llapa institucionpi, ya, hinaptin riki kay mama Fujimori fraudewan gananqa o fraudeyta munanqa, hinaptinqa riki paykuna defendenqa riki, por ejemplo, kay prensa ninqa riki, sayapakuspan riki, anki llulla kaptinpas sayapakuspa, Fujimori sayapakuspa riki publicanqa. Y wakiqkunapas riki, sayapakunqa riki, hinaspa riki wawqillaykuna pallaykuna hasta votokunapipas, voto wakiq quizá allintas votanqa, hinaptin, pero como ña kachkanña chay topo nisqan o infiltrado nisqan, hinaspa chay infiltrado riki chaqwanqa riki, mana kanqachu chay voto unánime nisqankunapas en caso de Jurado Nacional de Elecciones. En caso de etapas, Junta Nacional de Justicia, chaypipas es un topo también del fujimorismo, entonces chay votokunata riki rakinanpaq chay a propósito chulla chulla churachkan, claro. Paykuna munanku llapachallan miembruta cambiaykuyta, pero mana atichkankuchu, es poco a poco chulla chullamanta riki kayna huchayuq runakunata churachkanku. Entonces paykuna fácil manipulana riki, chay huchayki kachkan, yanqañataq chaytaq qhawarichiswanchik, amam ñuqayku contraykupi imatapas nankichu, hinatinqa ya todo olvidado, ya kuska gobernasunchik, pero traicionaruwankiku, chay huchaykitamiki publicaykurusunchik, hinatinmiki ya qamqa mana allinpi quedarullawaq, ya, ¿cuál prefieres? ¿Trabajar con nosotros y ayudarnos, mentir, robar, todo eso? karunchakuytachu, porque karunchakuqpaqqa, traicionaqpaqqa maqtacha castigoqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está pues, ahí está, incluso balakunawanraq riki ichaqa ya congresopi chay llamkapakuqtapas panchanchikta 40 o 50 balawan wañuchinku congreso cercallanpi wawqillaykuna pallaykuna, por caso de los chay warmikuna warmikunamanta, por caso de las prosti-vedettes ninkuchu chay chay asuntomanta wawqillaykuna pallaykuna. A ver, tenemos más kayqa imachañataq, a ver, ajá. Atipanakuy kachkan riki wawqillaykuna panichallaykuna. Pero kay partetaraq, pero acá primero de César San Martín. César San Martín es también un juez fujimorista wawqillaykuna panchallaykuna, paytapas riki ña riki qhawarichkankuña riki payta nichkan testigokuna, paysi parlakunman kasqa caso de José Santibáñez, wawqillaykuna pallaykuna, chaynataq qhawarinmantaqsi kasqa caso de Nicanor Boluarte riki, hinaspa chaypi riki kikin parlaykunman karqa, hinaspa riki tiyanchanakusqaku ama chay acusacionkuna haypananpaq riki, imaynatapas chaypi tapanakuykunankupaq. Chaypi testigo declarakurunña wawqillaykuna pallaykuna, kaypi kachkan documento, testigo nin riki, caso de José Juan José Santibáñez, imataq pasakun, chay testigo riki nin kay 1-2025 nisqanpi. Kay tayta Juan José Santibáñez cobrasqa qullqita clientenkunamanta, imapaq chay juezman kay César San Martinman paganankupaq. Entonces chay qullqita cobrakuykuspa kay César San Martín riki sayapakuq chay pagaqninman riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynata riki willakurunña fiscaliaman kay testigo. Pero kay José kay César San Martín imanintaq anchay testigoqa llulla, manam kanchu, yanqam chaytaqa rikurachimunku, ñuqa mana huchayuqmi kani, Santa Palomita Inmaculado Santo nisparaq pay entrevistaptinku nin riki, pero ña testigoqa rimarun ña wawqillaykuna pallaykuna. De acuerdo al testimonio de Vivanco, es pupilo del magistrado y está en afinidad que había tenido un trato exclusivo. Riqsinakunkum, hay una afinidad, nichkanmi wawqillaykuna pallaykuna. Por ejemplo, kay tayta Boluarte, Nicanor Boluarte rimachkanchik, payriki yanapachakuyta mañasqa riki tayta San Martín yanapachaykuwaya nispa, parlaykapuwaya Quinta Sala Penal Nacional nisqanpi kaqwan, chaynapi chay apelacionniykuta chaskiywaspanku kay procesoykuta anulaykapuwanankupaq nispa. Entonces chaynapi riki wawqillaykuna pallaykuna kay Nicanor Boluartepa procesonkuna riki anulakunman karqa riki, pero mana llapanchu, sino por ciertos casos riki, porque chayta qhawachkanchik kay mediante reportes periodísticos nisqanman hina, kay tayta Nicanor Boluarteta abogadontaqa riki chay mana denuncianankupaq wakiq punakuna wakiq acusacionkuna archivasqankuta riki wawqillaykuna pallaykuna, mana llapachanchu porque kachkan achka kasukuna, pero ichaqa riki claro poco a poco riki musyachikunankupaq chaykunata archivayta munarqaku riki. Entonces ahí está ya kay José juez César San Martín nisqantapas ña justicia hayparullanña, ojalá kaykunata masta chiqapchaykullanmanku hinaspa riki willamullawaswanchik kaykuna imayna haykayna pasakusqantapas wawqillaykuna pallaykuna, pero como paykunapa makinpi kachkan kay llullakunawan gobiernay, entonces hinalla kay impunidad nisqankuna chay delincuencia, corrupción chaykuna riki kakunqa wawqillaykuna panichallaykuna. Chaymantataq yachasqanchik hina riki kay mama fiscal denunciaykunña kay mama Boluartita riki, tiene varias denuncias kay mama Boluarte. Creo que está por aquí, esto creo que es, ahí está. Kay mama fiscal imanintaq kay mama Dina Boluartepaqa kachkan riki 34 denuncias nisqanñas, ña Castillotapas ganaron, aunque Castillopaqqa carpetas fiscales nisqallam kakurqa, riki achkasuqa, tenía un montón de carpetas fiscales, 60, casi 60, más de 60 carpetas fiscales. Pero denunciankunaqa aslla karqa. Mientras kay mama Boluartepaqqa mana riki puro carpeta fiscalchu, sino, o sea, chay carpeta fiscalpiqa llullakunata riki kaymi, kaymi, kaypi, kaypi, kaypi malta ruraron, o kayta, kayta, kayta ruraron nispa yanqa chay carpeta chay armay qallarisqallanku porque mama Patricia Benavides fiscal kaspanqa rimaq riki carpeta fiscalmanta, 50, 60 carpetas fiscales nispa rimaq riki. Carpeta fiscalqa simplemente huk iskay documento huchallikusqan riki, no, claro, qipa punchapaq como pruebas, pero mientras kay denunciamantaqa riki ya oficialmente denunciasqaña kay delito wak delito nispa riki ya haypasqaña riki, hinaptinchik denuncianku riki chay kasukunawan. Ya tiene más de 34 denuncias kay mama Boluarte wawqillaykuna pallaykuna chaymanta kay mama Delia Espinosa riki niykurun riki. Entonces kaykunata qhawarqaku riki rikurimunanta hinaspataq yachasqanchik hina riki kay mama fiscal y chaynataq kay mama jueza paykuna riki kay mana allinkunata kay politicokunata ya kay constakunata mama Boluarteta riki denunciachkanku según huchankuman hina riki, según huchankuman hina, mana yanqapas yanqachu riki, mana ninmi ninmanchu. Pero imanintaq kaykunamanta wawqillaykuna pallaykuna kay wiraqucha José Cueto, manachu kay mama fiscal denunciarusqa constakunatapas achkata, incluido Cueto, incluido kay tayta Marino de Basinica ninkuchu, paykunata achkata denunciarqaku imamanta por doble sueldo. Pero imanintaq kay congresistakuna ari chay tayta na chay Marino de Basinica nisqanku, pay riki, o sea, archivarachirqaku chay denunciakunata hinaptin nirqa chaqay mana allin rurasqanpim chay archivarunku, payqa disimularqaraq riki, mana allin rurasqanpim chay archivarunku porque allinta ruranman karqa, chiqap kanman karqa hinaptinqa denunciakuna purinmanchik karqa, como no vale ese denuncia, por lo tanto se archivado nispa qhari tukun. Por lo tanto chay mana allin rurasqanmanta wischusqam kayta deben kay mama fiscal nin. Un poco tumpata pakachaspan, maquillaspa ninku riki. Pero en caso de Cueto, kay Cueto también es actual congresista, pay imanintaq chay Montoyamantam chay Marino Basínica nispaqa nichkanchik, mientras Cuetomanta rimaspaqa wawqillakuna payqa es otro Marino de Basínica, pero paymi susiqa imam kaqta pinsasqanta rimarun. Imanintaq kay tayta Cueto? Imapaqtaq investigarqa, investigawarqaku, imapaqtaq investigan kay mama fiscal congresistakunata? Kay congresistakuna investigasqanraykum kay mama fiscalta qarqunanchik. Igualito chay Montoyapas riki nin, manam ganawasunchu chay fiscalqa. Ñuqanchikqa masmi kachkanchik, congresopi lliw kachkanchik atiysapa nisparqa. Tinqa kunanqa kay Cuetoqa ya anki tayta Montoyaq tumpataraq disimularqa, qiwicharqaraq riki, leyman hapipachakuspan, pero Cueto está más claro. Aunque chay Cueto, mejor dicho, chay Montoyapas nirqañam, manam atiwasunchu nispa, manam kay mayqinpas atiwasunchu, ñuqayku ñuqanchikqa mas kanchik nispa riki. Pero caso de Cueto no, más, más ima niswantaq, imam kaq piensasqankuta payqa niykurun, manaña payqa disimulanchu, manaña disimulanñachu. Imanintaq? Por haber investigado a los congresistas tenemos que destituir, o sea, qarqunanchikmi kay fiscaliamanta congresistakuna investigasqanrayku. Kaywan imatataq niwachkanchik kay Cueto wawqillaykuna palaykuna? De que kay congresistakuna rikurikurunku kunan kay punchawkunapi llumpa llumpay atiysapa hinaspa umankupas yaqa taytachamantapas mas hanaychampi hinaraq rikurirunku wawqillaykuna palaykunaspa paykuna llumpayta creekurunku, ninku riki son intocables. Chay congresitakunataqa riki kay mama fiscalqa denunciarqa manam yanqamantachu, manam ninmi ninmanchu, sino queqa chay iskay sueldota paykuna chaskikusqa según constitución, según ley, prohibido. Pero qam iskay suelduyuq kawaq, ñuqa iskay suelduyuq kayman, estoy seguro wawqillaykuna payku justicia ahí mismo hamuruspan kutichiy chay iskay sueldo chaskikusqa huk sueldo y de paso denuncia penal niykuwaswanraq. Y ñuqanchik rika apelación chaykunata ruwaswanchik al Congreso, por ejemplo, huk ejemplo chara, aunque mana Congresoman chayanchu apelación ninchikkuna pipapas. Hinaptin ima ninmantaq congresistakuna? Ah, qamqa riki huchallikurunkim, ¿por qué te vas a merecer perdón? Ñuqallayku único anki huchallikuspa wañuchis imataña haykataña ruraspapas ñuqallaykum atiysapaq kaniku, tú no. Niwaswanchiki. Pero kay congresistakuna llumpa llumpay intocable, intocable ninanqa riki taytacha mamacha hina paqway atiysapa rikurikurunku riki wawqillaykuna pallaykuna. Kaywan imatataq qawachiwanchik? Kay Congreso y Ejecutivo niwachkanchik kay primero funcionariokunata churaykunku todo huchasapata, corruptos por todo lado, denunciayuqkuna, sentenciayuqkuna, en fin. Entonces chay runakunaqa imaynatama kay poder de Estados nisqanta administranqa. Pipas ninqachiki corregiykuyta munatinqa, señor, corregikuya imaynama chaynataqa ruranki nispa niptinqa, pero kikikiraq ya corregikuy. Qampas kayna wakna wakna kayna kachkanki y ñuqatapas corregiwayta munachkanki nispa riki. En vez de ama chay pasakunanpaq simplemente mana correginchu. Uywanakunku kay corrupción nisqanwan, tanto Congreso ukupi, tanto kay hawapi rika, hawapi nispaqa nichkanchik chay asesinos, delincuentes, sicariatos, cobrador de cupo, etcétera, etcétera, paykunamanta. Entonces, Congreso pone chay impunidad nisqanta wawqillaykuna pallaykuna tanqa, ima chay impunidad, impunidad nisqanchikñam, paykuna riki mana chay justiciata munankuchu, justiciata paykuna sarukuykunku, chaypi chay impunidad. Chay chiqap justiciaqa riki mana impunidadchu, chay chiqap justiciaqa chay sutin nisqan hina, eso es justicia pues. Si paykuna puni kay padre de la patria nisparaq paykunaqa sutinchakunkupas, paykuna puni kay impunidadwan kawsakunqaku. Hinaptinqa wakiqkunapas riki, oh, chay sicariokuna, chay cobrador de cupos, asesinos, ladrones, chay celular suwakuqkuna, paykuna ninqachik si Congreso también hace eso. Huchallikurunku, paykuna leyta ruwakuykunku, protegikunku. Y chay ley ruwakusqanku ñuqanchiktapas yanapawanchik. Chay kaymi kay leymi kaynata nin, ya ñuqapas chay congresistakuna proteginakunankupaq, ya ñuqapas chay leyman hap'ipakuni, por lo tanto mana ñuqataq castigawanmanchu, pero chay leyman hap'ipakunku chay chiqap delincuentekuna ya. Mana ñuqanchiktaqa como mana ñuqanchikkunaqa paykuna corrupto hinachu kanchik, hinatinqa mana ñuqanchiktaqa yanapawanchikchu chay leykunaqa. Más bien ñuqanchiktaqa wakcha kasqanchikrayku, campesino kasqanchikrayku, qichwa rimaq kasqanchikrayku, cualquier momento ima taksa huchapakuyllapas hayparamusunki ya. Pipas salvasunkiñachu. Pero congresistakunaqa nin, no, no, nosotros no somos intocables. Paykuna doble sueldota chaskiyta munanku, yapa yaparispa. Paykuna imatañapas mana allinta ruwanku, no, ley no, a nosotros no nos investigues. Nosotros somos intocables, ninku wawqillaykuna pallaykuna. Son peor que delincuentes, porque delincuentekunataqa chay leykunaraq ya a veces haypacharon, riki, aw. Pero congresistas no. Ley hayparun hinaptinpas imatataq ruranku? Leytam tikraykunku paykunaqa. Hinaspan chay leyman sayapakuykunku, hinaspaqa manaña huchankuta pagankuñachu. Y chayna pasakuchkan achka caso perico wawqillaykuna pallaykuna. Imatataq kay congreso leykunata ruwachkanku munasqankuta, riki, aw. Pero ya kaqay kay congreso incluso nichkan denunciaqkunataqa por denunciarnos qarqusqa kanja. Está pues. Vamos a destituir por haber investigado congresistas nin Montoya. Entonces kunan qawachkanchik guerra entre el poder judicial, Fiscalía contra el Congreso y Junta Nacional Justicia. Colegio de Abogados de Lima, allin qharichik nis yanqallachus hayninpa rimakachasqaku rikaw. Chaqa miembronkuta ña churaykunkuña como miembro de Jurado Nacional de Elecciones. ¿No? Aunque Colegio de Abogados de Lima, según Lima, hay churana un miembro, ese miembro es un fujimorista. Negociazo, alabachkaran el Colegio de Abogados de Lima, ta. Chay mama Delia Espinosa, presidente de los jueces, payta sayapayaykuptin. Chayna qhawachkanchu, aquí está un comunicado también, kaypi nichkan kaqaya. Presente denuncia, presento denuncia constitucional por infracción constitucional por la presunta comisión de delito de cohecho activo específico encubierto personal tipificado en el Código Penal vigente. Nispara paykuna churakuykunqa. Kay mama Anapa contranpi rikaw, fiscalpa contranpi. Imapaqtaq qarquypi kachkanku? Justamente kay allinta trabajachkanku paykuna disimulawchalla riki wawqillaykuna kayta ruwananchik, wakta ruwananchik, kaynata ruwananchik, waknata ruwananchik, kay haypananchikpaq nispam llamkachachkanku riki paykunaqa. Hinaspa riki primero ima paykunapa ruraynin a los fiscales supremos, jueces supremos chaykunata wichichiyta. Imapaq? Ama voto kananpaq. Porque a veces chay votokunawan paykuna decidinku rikaw, ama voto kananpaq. Imataq pasakuchkan? Ahorita vamos a pasar al del Castillo. Pero puntataq amaraq chay Castillo, mana kay Pedro Castillo rimachkanchik, sino de Jorge del Castillo. Chaychataraq pero ñawinchaykusunchik. Vamos a buscar ese Jorgito. Jorgito, ¿dónde está ese Jorgito? Esto creo que es. Esto es, no es eso, ¿dónde está? Ah, eso tampoco, esto creo que es, tampoco, esto es, ay, no, tampoco. Mamallay, mama, mayman chay Jorgitonchikpaq ripukun chay papelnin. Ahorita nen Pedro Castillo rimasunchik, pero kay hukninta rimachaykusunchik, rikaw. Aquí está, aquí está, kayllapim kachkasqaqa. Ña huk lado maskachkasqani. Jorgito Castillo imanintaq chay nichkaranchik chay fiscales supremos chaytam tukupayta munachkanku, porque kaywanqa kay mama fiscalta qarqurunqaku, hinaspaqa con fiscal supremo kayninwanpas qarqurunqaku, manaña voto kanqañachu. Imapaq? Kay mama Patricia Benavidesta kutiykachinankupaqmi. Hinallam chay lilio kakuchkan. Imaynanpi? Paykuna maqta yachaysapa kanku, hinaspa riki kayta ruwananchik puntata, chaymantaña kayta wakta, ellos tienen ya paso por paso cómo planificar. Ñuqallanchikmiki sapa punchaw kawsakuyninchikwan kakuchkanchik, paqarin kayta ruwasaq, chayllawan riki. Paykunaq primero nin kayta ruwasunchik primero, chaymantaña kayta, chaymanta kayta, chaymanta kayta, kay haypananchikpaq nin. Imataq objetivonku karqa? Primero kay mama Patricia Benavidesta fiscal kaynimanta qarquruptinku kutiykachiy. Kutiykachinankupaq llapachallan chay ñanta riki purirqaku. Primero chay Junta Nacional Justiciapa chay nisqan anulachiypi. Chaypaq chayarqaku hasta Tribunal Constitucional. Pero mana chaykamapas chayachispa atirqakuchu kutiykachiyta. Ya, hinaptin kunan disimulawchalla kay mama Delia Espinosa, presidente del Poder Judicial, payta denunciarunku riki kay Junta Nacional Justicia. Disimulawchalla chay chayarachinku riki kay tribunalman. Hinaptin kay mama Delia Espinosaman sayapakuspalla, mama Delia Espinosa chay nasqankuqa chay Junta Nacional chay proceso rurasqankuqa manam allinchu. Chaynallataqmi mana allinchu Patricia Benavidespaqpas. Yapachaykunku de contrabando Patricia Benavidespa sutinta, wawqillaykuna paykuna. Hinaptinqa según Tribunal Constitucional ña kay mama Patricia Benavides habilitasqaña kachkan kay fiscaliaman kutiykunanpaq porque llapa chay procesota Junta Nacional Justicia ruwasqan procesotas anularon kay Tribunal Constitucional, porque Tribunal Constitucional riki es un tribunal fujimorista, paykuna munasqankuta leywan ruwakunku riki manaña constituciontaqa leykunataqa sumaqtaqa ñawinchankuña, simplemente es un poder político más del Congreso. Kaykuna funcionananpaq simplemente a través de actos disciplinarios anulananku riki chay tribunal fiscales supremos y jueces supremos chaykunata riki. Kaqay Jorge del Castillo niña, Patricia Benavides cualquier momento kutiykunqa fiscaliaman. Por lo tanto, chay fiscaliaman kutiykunanpaq kay mama fiscalta Delia Espinosata payta miki hachachana denunciakunawan kaynakunawan waknakunawan kutiykuspa riki ya. Kutiykuspaqa imata ruranqa, imam kay mama Patricia Benavidespa objetivo. Todos los casos, procesos contra el fujimorismo, aprismo, chay mama Keiko Fujimori, Joaquín Ramírez, chaykuna chay llapa denunciankunata anulachi fiscalía yaykuruspa pruebakunata borrachi, chinkachi, chay chaymi chay trabajo riki, chaytam ruwamuchkarqa allillamanta riki. Achkaspami que musyacharachikuspa qarqucharachikun riki. Pero kunanqa ña listuñas kachkan kutiykunanpaq, porque ya Tribunal Constitucional niykurunña anula proceso disciplinario contra Víctor Ticona Prosigo, ambos vinculados al escándalo de Cuellos Blancos. Chaytapas anularon, ya ves. Cuellos Blancos pa chay proceso anulaykunku wawqillaykuna pallaykuna. Caso de César Inostroza, igual, el hermano. Y chayñataq riki wakiq kasukunatapas tribunal riki poco a poco paykuna nichkanku riki primero chay harkachikuqkunata, porque mana runachu sino que son caminos, son vías, son bueno chaykunata riki sumaqta entendenanchik. Chaykuna tukupaykuyraqmi porque kunan kutiykachinqaku fiscaliaman hinaptinqa imam pasakurunqa chay hinalla chay fiscales supremos llamkaptinqa chay fiscal supremokunamiki mana chaskinqachu. Kaqlla riki ratificaykunqa riki kay fiscaliamanta wischusqa kasqanta. Pero manaña fiscales supremos kanqañachu ima cuentowanpas lliw tukuparunqaku porque chaytamiki rurarqa mama Patricia Benavides riki ama payta hurqunankupaqmiki chay fiscal supremokunata lliw rakinarurqa riki mandaparurqa kay law wak lawmi nispa riki lliw faltaq chankunataqa lliw disciplinayta qallakuykurqa riki aw. Hinaptin manaña voto karqañachu pay paqway sapallanña tiyakunanpaq riki aw, manaña voto kaptinqa sapallanña riki. Entonces chaymanmi kaqlla riki richkan chay llapallan chay fiscal supremokuna chinkachiyman chaynapi pay kutiykuptinqa manaña chay voto en contra kananpaq. Porque allin sumaq sapinchasqaya kasqa kay justiciakunapa riki aw huknin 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 kasqa sumaq protegesqa riki wawqillaykuna pallaykuna riki aw. Pero chaykunatam kay Congreso y Poder Judicial yanqachachkanku riki wawqillaykuna pallaykuna ahí está, a punto de volver al palacio. En cuanto mama Boluarte wawqillaykuna pallaykuna kay Catherine Ampuero pay imanintaq kay mama Boluarteqa yachasqanchik hina llullacha llulla llullacha mana ñuqachu nina ñuqaqa paykuna rimasqallanta repetini. ¿Ya? Claro, es un medio de información, willamuykichik imam pasakusqankunata riki simplemente eso. Porque siempre nini riki kay mama Boluarteqa kay gobiernoqa llullallawanmi gobiernawachkan chayta. Ta huk warmi, hina warmi masin, Catherine Ampuero, Ampuero pay riki nichkan. Kay mama presidenta Boluarteqa gobiernan llullallawanmi. Pruebakuna kachkan kay kaypi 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 chaytam kay mama Boluarte llulla. Llulla. Bien, wawqillaykuna pallaykuna kay programanchik tukupaykunanchikpaq kay sasachakuykunata qhawarisunchik rikaw kay sasachakuykunata en parte de la naturaleza wawqillaykuna pallaykuna. Ajá, kaytaq manataq churasqanichu mamallayman pampachaykullaychik ya. No habíamos colocado, ahí está Jorgito de Castillo y su Patricia Benavides, y aquí está mama Catherine Ampuero sobre Boluarte. Bien, entonces, ñariki kay fotokunata kaqlla churaykamullanchikña. Hinaptinqa kunan kay punchawkunapaq Senami niwarqanchik kanqam tumpa chaqwa chaqwa wayra para runtu para chikchi para lastakunapas tukuymi wichirimunqa kay punchawkuna kunanmanta hasta kay hamuq punchawkunakama. Y kay pasaq punchawkunapi ña qawarunchikña riki para para hikutakaykamuchkan hinaspam sasachakuykunata ruwachkan. Kay punchawkunapi sasachakuykuna karqaña y kaqlla yapakamuchkan. Por ejemplo, kay Vía Los Libertadores chay maniki chaypi wakpi mana nishutachu tumpa tumpallataqa wichikacharimusqamu rumichakuna riki. Wawqillaykuna paykuna varios qhawaqkunapi qhawarinchik chay partita riki. Bien. Incluso kaqay Anchacoasi ñaqa temprano más o menos 7:40 de la mañana chay horata riki tumpata wichikachamurqa wawqillaykuna paykuna rumikuna riki chay punta carro riqkunaqa pasarurqaraq riki pasaruptin qhipanta wichikaykamun hinaspa carreterata kay Anchacoasipi riki taparun paqwaychata. Ahí está, kaymi chay paqway taparusqan foto riki, ya no hay carretera, pues wawqillaykuna paykuna. Incluso kaqay kaypipas kachkan huk foto kaynan pasakurqa ñaqa temprano. Ahí está, aquí también tenemos otra foto, totalmente may carretera kanchu wawqillaykuna, may carretera kanchu. May kanchu paqwaycha. Kayqa yaqa chakrata hina qhawachkanchik, may pistachami richkanqa riki. Waklaw kaylaw carrokuna sayakurun riki. Chayta limpianankukama carrokuna sayakun, anki hanan Pampa markanta carretera pasarqa, chayninta ña ñuqallaqa pasarurqani, wakiqkunapas pasarqa, turismo ñunpinchu chaypi chaynintaña purichachkarqa hasta limpiay tukunankukama. Más o menos 9, 10 de la mañana ñam habilitasqaña karqa yapatawan chay carretera porque maquinariata haykuykurqaku, kaqay kay maquinaria llamkachkan. Hinaspan riki más o menos kayna limpiochataña dejaykurqaku riki, ahí está. Manaraq paqway limpiasqaraqchu, pero ya transitable ya pues kaqa kachkanña carrokuna purinan riki, kaynata limpiachaykutin carrokuna riki mana hanan muyukamunankurayku chaypi sayarayakunku, chayta riki ya pasarachinkuña riki. Ari kunan pasi kachkan paqarinchik chay limpiay tukupachaykunqaku y chayna accidentes kachkan diferentes lugares wawqillaykuna pallaykuna chayna qhawan qhawanlla kanaykichik. Incluso sábado, sábado tempranotapas chay claro sábado tutata riki parar hinaptin paqchaman rina ñanpas igual riki sullmarkuykurusqa wawqillaykuna pallaykuna chaysi riki hasta las 9 de la mañana chaypi feriaman riq carrokuna sayakusqaku wawqillaykuna pallaykuna feriaman riq carrokuna chaypi takarayakusqaku. Natin 9 de la mañana paña chay ñanta kicharullanku como ñaqa hina ñaqapas yaqa 9 de la mañana paña kichanku riki. Chay horata kicharutinkuña carro pasaspan paqchaman chayarqaku feriaman wawqillaykuna pallaykuna. Entonces cuidawan illaqkuna porque a veces kay naturaleza nisqan chayta riki mana ñuqanchik imayna controlayta atiswanchu taytachalla riki chaytaqa hawarin aw ancha atiyninwan pero hawan hawanlla purinanchik porque diferentes accidentes riki hayninpapas aw carro riki del coreano paypa carron riki wichikuykusqa chaypi iskay wañukusqa riki aw yaqa kimsa punchawmantaña iskay punchaw masinmantaña tarinku ayllantaña riki aw carrontinta qaqa ukupi. Ña qayna punchaw pampaykurqakuña lliw riki pinchuspi kaq huk wañukurqa huk hina chay chinkiraypi kaq riki chay riki chinkiray chay chay kayla urallanpi riki chay accidente pasakurusqa. Más o menos, a ver, más o menos ima horata pasakurqa ninku riki pasakururqa más o menos a las 3 de la mañana. Chay horata riki carnavalmanta ripumurqaku hinaspa chay chofer wañukun compañaqpas wañukusqataq mana copilotochu simplemente huk purikuq riki purikuq chay carroman qispimurqa Vinchosman hampurqa chay hampusqankupi chay pasakun riki chay carnavalmanta riki tukuy tuta ripumurqaku riki. Y chayna riki wawqillaykuna pallaykuna. situasakun kay accidentes rikaw. Incluso qayna punchaw, claro, Pinchospi pampakuy karqa, Paqchapi pampakuy karqa, chaykunasta chay carnavalkunaman maypim karqa, iskay rumipichu chaykunaman rinankuta riki atrasarullarqa riki wawqillaykuna panchillaykuna. Bien, wataman watakunamanñachik chayna kusakunqaku rikaw. Ah, bien. Ah, kaqay otro accidente maypitaq kay carretera entre Pajayhuayco y Huatuscalli, chaypipas igual wawqillaykuna paykuna qaqaripu kaykamus carretera taparusqa. Chaysi nadata limpiakachaykuspa riki carrokuna puriyta qallarirqaña wawqillaykuna pallaykuna. Incluso carropas kay auto, puka autocha riki chay qaqa chawpipi rikurusqa riki kaylaw waklaw rikurikaykamuspan riki ancha mana aparusqachu, aparuptin mas llaki kanman karqa riki chaypi chawpipi sayakurusqa wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, kay maypitaq pasakuchkan entre la ruta de Pacayhuayco y Huatuscalli niwachkanchik riki wawqillaykuna pallaykuna maytaq chayqa Luricocha, Luricocha Huanta chayllapi, Huantapi kayqa pasakurun. Chayñataq otro, otro maypiñam kayqa vía Ayacucho Huancayo waka nariki Mantaro Alto, Mantaro Altollantam carretera richkan, chaypas igual sachakuypi wawqillaykuna pallaykuna. Wichiykarin kayla wakla hinati harkarun allcharullanku. Kunan punchaw hinalla karqa iskay tramo, huk lawta allcharunku, huk lawan wichiy, huk law allcharun, huk law wichiy, huk law allchar, chaynaya chaypi wak mana huk wawqichallachu rikaw. Y carrokunatapas harkarqarich, harkarqarichkan chaysi kunan punchawpas mana pasi kasqachu. Posiblemente tukuy punchaw allchaykunqa, paqarinpuqa chay rehabilitación kaykunqaña rikaw. Kilómetro 188 Acostambo, ruta Imperial Iscuchaca, kilómetro 251 Cosme, chay iskay hawaqpi kay qaqa ripuykamun wawqillaykuna pallaykuna. Incluso hoy día no había pase nichkanchik, pero mana chayllachu ninkutaq kay uran riq chay Iscuchakaman riq chay carretera chay Mantaro Alton chaysi peligropi kachkan porque carreteras riki raqrakuspa ripukuchkan wawqillaykuna pallaykuna kay huk pedazo ripurusqaña rikaw. Entonces, kayna hinalla ripunqa hinaspaqa carreterakunacha mana pasay atinaña rikurarunqa nispa nichkanku urgente intervención kanan rikaq kaypi pista raqrarayakuchkan kaypipas huk fotopi kachkan kay karuchapas niptinchik kay pedazo kaypi uchkurayarusqaña kaychapi kay qhawachkankichik flechachawan rikaw. Entonces, ñanninchikkunata afectaykullachka wawqillaykuna pallaykuna kay llumpay parakuna rikaw imayna parachikunan tumpatam afectarichkan rikaw puntakunatapas siempre paraqma paraytaqa pero mana riki kaynataqa rikaw wichikachaqma rumikunapas qaqakunapas pero kunanchusmi masta qhawarinchik icha kay medio de comunicacionkuna llumpay karutinchu chaykunata rikuchkanchik. Bueno, mana chayllachu aja Punupipas wawqillaykuna Punupipas llaqtata lliw tiurun mayo ñanninmanta lluqsikaramusqa kay mayo purin kayninta chay mayo lluqsikaramus nispaqa kaq kaypiqa llaqta ukuntaña mayo rikuchkan wawqillaykuna pallaykuna natinsi chaypi lliw tiurun riki wasikunata lliw tiurun riki hasta una institución educativa huk institución educativapas yaku ukupis tarikullan riki maypi chay pasarukun centro poblado de Yarucaya Alta Platería nisqan lawpi chay pasakurun wak Puno lawpi wawqillaykuna pallaykuna kay wasipis kaq kaypi a ver kayta qhipaman mejor puntaman aysaykamusunchik. Adelante, ahí está kaq kay yaku wasipas yakupi wampullachkan wawqillaykuna pallaykuna llapa imachankunapas kaq kay hukninpipas igual wasi ukupi kayqa mana hawapichu wasi ukupi kay yaku kay putkarayakuchkan. Entonces, alerta, alerta, lliw qawan qawanlla kananchik wawqillaykuna pallaykuna. Siempre kay pasakuchkan riki. Mana chayllachu kay igual waka hatun rumi nisqanpi kay poste, hatun chay fierromanta postea. Chay posteman watasqa riki richkan cablekuna riki machullay machu cablekuna chay energía eléctrica nisqanta apaspa. Chaypas yaku chawpipi tarikurullan chaysi nichkanku kay cualquier momento chay cimientonkuna debiliaruptinqa ripukuykunqa. Ripukuykunqa hinaptinqa ima pasakurunqa mana riki kaspimi imapas watayta atinqachu kay yaku ukupiqa. Y karunqa corte de fluido eléctrico chaysi margen izquierda del Brain paqway mana achkiyuq rikurunman wawqillaykuna pallaykuna hasta allichanankukama. Chaymi mañakuchkanku de una vez tay autoridadkuna pawamuychik hinaspaykichik kay prevencionta ruwaykullaychik manaraq chay poste wichiykuchkaptin hatun hatun postem kasqapas, kaytapas tremendo poste. Fierromanta rurasqa mana kayqa riki nachu estaca hinachu astawanqa chay cuadrado cuadrado charikaw fierro achkallaña watasqa. Chayna sasachakuykuna kachkan wawqillaykuna pallaykuna ñanninchikkunapipas mana chayllachu mana chayllachu kay iskay willakuywan tukuykusunchik. Huk caso wawqillaykuna pallaykuna tarirunku riki huk aylluta riki aylluta pichqata riki taytanta mamanta churinkunata wañusqata wawqillaykuna pallaykuna huk wasipi familia completo wawqillaykuna pallaykuna wañukullasqaku venenasqa. Pitaq venenaron mana yachakunchu. Chaymi wakiq nichkanku esto es un suicidio colectivo o suicidio familiar chaynakunatan sutinchachkanku riki manaña imayna kay imayna kayta atispa rikaw. Tayta mamanchu decidiykurqakupas mejor wañurachikusunchik pero wawanchikkunachiki sufrinqa mana ñuqanchik kaptinchik mejor paykunatawan kuska paykunatas wañuykachisun ñuqanchis wañukusun nispachu kaq kaypi kachkan. Pikuna? Warmin kaq kaypi puka nayuq camisayuq pantaluyuq kaspapas warmin churchachu kanpas. Qusan kaq kaypi qusan tiyachkan y warmakunapas kaq kaypi uña warmachapas kay kaychapi kachkan. Y chay hasta warmiq tapakuykusqaraq frazachawan tumpa tapachakuykusqaraq. Icha tariruspañachus tapachaykusqakuqa uyachankuna tapasqa kam kachkan. Familia completa maypi kay pasakurun wawqillaykuna pallaykuna. Kay Huancayupi wawqillaykuna pallaykuna. En Huancayo, vivienda Jirón Caras, distrito dos. Ah, no, no es Huancayo, es Los Olivos, Limapim kay pantachkanchik kay hukninmi chay Huancayoqa. Entonces wawqillaykuna pallaykuna kayqa Los Olivos, Limapi kay pasakurun, Limapi, Los Olivos, distrito Los Olivos. Hay chay víctimas o chay wañuqkunapi kachkan taytan, maman y iskay wawachankuna gemeluchakunaraq kasqapas. Pichqa watachayuqkama kasqa gemelucha, pichqa watachayuq wawachakunaqa allinchakunaña rika. Autoridadkunas manaraq kayta atichkankuchu imaynanpi chay llapanku wañusqa tarikusqankumanta. Solamente extraoficialmente nin riki es un suicidio familiar nispa wawqillaykuna pallaykuna. Un suicidio familiar. Llakiypaq kaykuna pasakun así runakunapa ukunman imanchaykunpas a veces kaykunata qawanchik tarinchik wawqillaykuna pallaykuna manaña ni taytacha respetaq manaña rika a ver payllam único kawsayninchik kawsay vidanchik dueño rika. Seguramente mana paykuna riki riqsinkuchu taytanchikta Señor Jesucristota y chaynapi paykuna riki deprimisqa kaspanku chay wañukullanku ichataqchu hukaqnin wañurachispapas aw chayta ruwarullanman karqa porque mana suwankuchu imatapas chayna nin porque sichum kanman karqa hukaqnin suwa hinaspaqa qullqintach imantach apakunman karqa chinkanman karqa nispa. Pues no se sabe imaya chay motivopas kakun. Taqwichakunqaku hinaspaña chay haypanqaku imaynanpi haykaynanpi wañukusqantapas pallaykuna. Último, ripuchakunanchikpaq wawqillaykuna pallaykuna tayta Pedro Castillom kunan punchawmanta yaykuykullan riki naman huelga de hambre nisqanman chaypaqmi kaq cartatapas mandaykamunqa kikin. Huelga de hambre, yo José Pedro Castillo Terrones, identificado con DNI, kaq DNI nintapas churaykamusqa, recluido injustamente en el penal del Barbadillo por esto que nunca cometí, por estos actos que nunca cometí. Ahora un tribunal con una jueza que ha adelantado opinión en mi contra. Ari jueza niykurunña, ñam sentenciasqaña kay Pedro Castilloqa uchku wasipi tiyakunqa nispa ña sentenciaruña wawqillaykuna pallaykuna juezqa, chaymi chay juezta nichkanku por adelantar opiniones chay juezaqa qarqusqam destituisqam kayta deben nispa riki wawqillaykuna, porque ña sentenciasqaña kachkan Pedro Castillo manaraqtaq chay juicio oralqa avanzachkanraqchu, chayraq qallaykun, pero ya está sentenciado ya, porque chaynampa karqa wawqillaykuna pallaykuna kay kay plan del fujimorismo desde Pedro Castillo ganarusqanmanta mana riki mayman chayman en instancia internacional chaykunaman rispapas atirqakuchu chay fraude qispirachiyta riki, porque chay fraudeta qispirachinmanku karqa musuq eleccionman hayanmanku karqa, pero chay musuq eleccionpipas mana gananmanchu karqa. mama Keikoqa riki aw. Bien, a ver, kay tukuykusunchik hinaspanchik masta comentasunchik wawqillaykuna pallaykuna. Kaypi nichkan ahora un tribunal con una jueza que ha adelantado opinión sobre mí, en mi contra, forzando el tipo penal de rebelión. Ya, kunallan chay rebelionmanta imaninantaq chayta riki rimasunchik. Porque, a ver, kayta nachaykusunchik, ahora sí. Pongo en conocimiento que, a mi familia, al pueblo peruano, que haciendo uso de mis derechos humanos he decidido acatar a partir de la fecha una huelga de hambre. Acto que llevo a temas por temas por las injustificaciones como por las injusticias, ¿ah? que se viene cometiendo conmigo. Ari kikinpa qillqasqan kachkan kay urachapi nichkan abogado Walter Ayala, abogado, kay abogado firmaykuspa riki presentaykurqa kay escrituchata. A ver, vamos a poner esto aquí, ahora sí. Y kaq waqtanpiñataq atentamente José Pedro Castillo, presidente en cautiverio, presidente en cautiverio nis churaykusqa kikin wawqillakuna. Él sigue considerándose como presidente, presidente en cautiverio, payqa nichkan mana ninchu expresidente o presidente, mana huk sutita churan, se dice presidente en cautiverio. Ya, kaynamanta rimaspa, kay rebelionmanta rimaspa. Mana Pedro Castilloqa rebelakurqachu nuncapas. Nuncapas, aunque ninqaku que sí se ha revelado, que esto, que el otro, que aquello. A ver, demuestren pues, pero con hechos, amaya rimaywanchu. Pero ninqaku chika, waqchaqa leerqa hinaspan llapa runata qayachirqa. No. No, pues primero para revelar tienes que ser pues un andahuaylazo como Antauro. Antauro sí se ha revelado, allin qhariqa riki, se ha revelado pues con armas. Hinas chaymi que hasta wañuqkunatapas tumpaykurqa qam wañurachinki nispan mana wañuchichkaptinpas, aw. Antauro rebelakurqa con armas, chaqa chay comandanciata asaltarurqa riki, aw. Año Nuevopi sinkallata tarirurqaku hinaspanku chaypi paykuna tiyakurqaku riki, aw. Entonces eso se llama rebelión. Un andahuaylazo, un locumba. Chay cercallata llawinchachkanchik porque fácil. Qamkunapas yuyaymananaykichikpaqyá. Porque huklawman risaq o mas karu qipapi chay pasakusqankunata ñawinchasunchik, chaytaqa riki mana entendisunchu riki, aw. Entonces, para entender más fácil este caso de, primero, los hermanos Humala, caso de Locumba, rebelión de Locumba, en tiempo de Alberto Fujimori. Y segundo, Andahuaylazo, kikin Antaurulawanña, el tema de Andahuaylazo y sus reservistas. Chay ruwasqanmantamiki por tema rebelión, tayta Antauro riki tiyakurqa uchku wasipi, aw. Eso se llama rebelión. Pero Pedro Castillo, según qhawasqanchikmina, manam ni chulla kaspillatapas, ni siquiera ni un palito de chifa, ni huk istakallatapas kay istakawan wañurachisayki o kaynasayki wanasayki nispapas hapirqachu, simplemente un papel. Imayna kunan leechkani papelta, y lo mismo pues. Ñuqapas kay papel leespaqa ñachu rebelakuruniña, entonces todos los que leen papeles y deben ser denunciados. Según kay Congresopa y chaylla Poder Judicialkunap nisqanminaqa, pero no, paykunapas papellatam leechkanku. Pero simplemente mana chaynachu karqa. Ahora, huk kay kunanmanta kay versión nisqanta riki mastaña rimasaq y imam kaqta. Ninku riki kay Pedro Castillo ruwarurqa chay tayta Chino Fujimori riki, golpe de estado chaytam rurayta munarqa, chaymi nichkanku fallido golpe, chaynatam publicanku chay Grupo Comercio, chay llapa periódico, Canal 4, 3, chay llapa chaykuna riki, canalkunaña kakunpas. Chaykunapi ima imaynata churan periodicopi imaynata leenki fallido golpe de estado. Golpe de Estado, el imaninku aprendiz de golpe de Estado, o sea, tukuy chaynakunata qiwichas muyuchichaspa riki, pero es lo mismo, pues. Allin entendinpaq. Pero chiqaptapuniqa wawqillaykuna pallaykuna pitaq chay golpe de Estadotaq rurarqa Congreso. Chaqa nirqaykichik desde Castillo yaykuykusqanmanta kaytam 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 ruranqa kay Congreso hasta hasta Castillota qarquspa chay tiyakunankukama. Y manaraqpas chay 2021 llapiraq ñuqa nirqani chay 2022 qallariypi, porque chay 2 de diciembrepiñami kayta Pedro Castillota hurqunku. Wata faltachkaptin ñuqa nirqaniña mama Boluarte traicionanqa. Ña chaypaqmi ña parlaron, ña ñam chay ñanpiña kachkan. Y Congreso nirqataq ya, congresistakuna, ahí está pues, sutin sutin rimaykuswanchik, ya, simplemente tari maskaychik ya, ichapas qunqarunku, ya, qunqay sunqutaqma kanchik. Ima nirqakutaq tayta Pedro Castillo presidente kaptillanraq, chay principal chay Marta Moyano. Ñuqayku llamkachkaniku desde Congreso, fiscalninchik, juezninchikkuna llamkachkan, chaymanta policianchik, militarninkuna llamkachkan, prensanchik llamkachkan. Qamkuna, porque mana Castillota hurquyta atirqakuchu, riki, desesperakurqakuña mismokuna, ¿cuándo van a sacar Castillo? ¿Cuándo van a sacar? Ni sikutarqaku, rikaw. No se preocupen, todos estamos trabajando, cada uno desde su trinchera, nisparqa. ¿Ah? Prensa, desde la prensa, policía desde chay lliwcha llamkachkanku, fiscalninchikkuna llamkachkanku lliwcha, cada uno desde su trinchera. Cualquier momento Castillota hurqusunchik nispa. Ahí está pues. Hurqurakuchu manachu, ahí está pues lanzakao. Ima nirqataq chay jefe, jefe, no sé, Arriolacho, ima sutinpas chay jefe, pay ima nirqataq. Pay parlakurqa primero, incluso chay napion, chay infiltrado topo del ministerio. Ña chaynawan parlakurqakuña, ima sutin Comando Sur de Estados Unidos, paykunawan. Embajadora de Estados Unidos parlakurqakuña. Punchawkuna faltachkaptin, chay vacancia, vacancia niso chay fallido golpe de Estado chaynampa sutinchanku riki, chay punchaw manaraq chayamuchkaptin imatataq Congreso rimarqa. Ña paykuna chaytaq planificarqa, mana Pedro Castillochu, ah. Cualquier momento Pedro Castillo Congresota chinkachinqa. Plantunkunata rurasunchik, puñusunchik nispa, manachu puñurqakuraq Congresopi chay congresistakuna? Porque mana Pedro Castillochu chay chaytaqa ruraq, sino congresistakuna hinaspa prepararqakuña riki, hinaspa chaykunata rurarqaku disimulanankupaq rika, cuando pasakuruptinqa ya ves, qunqaytapas no sale la cuadra, entonces ya por si ancasito, pues ya hay que hacer vigilias, vigiliakuna rurarqaku congresopi, puñurqaku congresopi chay punchawkuna faltachkaptin, pitaq kay golpe de estatuta rurarqa? Es el Congreso. ¿Ah? Chay jefe de comando ima nirqataq el día 6, el día 6, porque 7 karqa chay tayta Castillo papelini. Amam pi comandantipas, pero pitapas maypa mandakusqantapas kasunkichikchu. Ñuqallam kaypi mandakuq kani. ¿Ah? Mana kasuwaqniytaqa, ya saben, ya, yo soy el único. Ñuqa nisaq, anchaytam kasukunaykichik nispa nirqa wawqillaykuna palaykuna. Y faltando un día, y faltando días, igualito chay congreso en sutin embajador de Estados Unidos, pay, paymi Boluartetapas primero visitaqnin karqa, rikaw. Paywan huñunakurqaku, pero mana tayta Pedro Castillochu, sino chay ministronkuna, chay sus ministros traicioneros, paykunawan. Y chay jefe de comando paykunawan. Chay jefe de comandowan parlarqa congresista Fujimorista, ima nirqataq? Manaraq chay parlachkaptinku ima nirqataq? Las Fuerzas Armadas está con nosotros, único llaqtallam wakiqnin mana ñuqanchikwanchu, wakiqkunam kachkan Pedro Castillowan. Único manchakunchik llaqta pawaramuspancha qunqaytapas chaqwaruwasun. Ya para eso los militares tenían que estar preparados para matar con cuento de terrorismo. Chaymi kay Ayacucho wañuchirqaku, lliw llaqtakuna wañuchirqaku, rikaw, chaymi llapa runa manchakusqa kunaqa paro parotapas rurayta munankuñachu. Porque siempre wañuchiy karqa, rikaw, pero estas denuncias kachkan, haykapipas paganqakum chay huchankuta. ¿Ah? Chay imanirqataq parlakurqaku hinaspa nirqa chay jefe de comando conjunto nisqanwan, ya, imaninkitaq qam? Tayta Pedro Castillom leenqa, manaraq liychkaptin, leenqa. Imaynanpi yacharqaku liyisqa, liyinan mana liyinantapas. Pedro Castillom leenqa. ¿Ah? Amam paypa kamachikusqanta kasunkichu, señor jefe de Comando Fuerzas Armadas. Yanqata kasuwaq natin chay jefe nirqa, no te preocupes, congresista rimapaya, chay congresista Fujimori rimapayaptinña. No te preocupes, qamkunawanmi kachkanchikqa. Chayta yachaspami chay nirqa, las Fuerzas Armadas está con nosotros. Policía está con nosotros, Fuerzas Armadas son policía, naval, aviación, ejército, pues. Entonces, chiqap culpa ruwaqqa, ¿quién es? Ese es el Congreso, wawqillaykuna paykuna. Ya chaypi parlarqakuña, ya, mañana el día 6, manaraq ruwachkaptinku, ah, paqarin, o sea, chayqa pasakurqa riki el día 3 o 4 o 5. Faltando unos par de días. Ya paqarin o este el día 6, mama Boluarteta limpiaykusaqku chay denuncia constitucionalkunamanta. Paymi kanqa presidenta, paytam churasunchik presidentata. Porque ña parlarqaña riki mama Boluarte riki aw. Hurqusaqku Pedro Castillota hinatin kayta kayta ruwasunchik. Qam imaninkitaq icha traicionaruwankikuchu. Si nos traicionas igual te sacamos a patada nispa nirqaku. Y mama Boluarte ña suyarqaña listuchallaña chay banda presidencial nisqanwan ña chaypas ruwachisqaña kasqa. Semana faltachkaptin ña kasqaña banda presidencial ninpas mama Boluartepa. Chaykunata qamkuna qunqarunkichikñachu. Entonces ña mama Boluarteta prepararqakuña faltando meses wawqillaykuna paykuna y faltando una semana ya tenía su banda presidencial. Chaymi chay juramentananpaqqa banda presidencial niyuq chay propio banda presidencial niyuqña juramentarqa. Imaynataq rato chay iskay horapi banda presidencialta nisunchik 11 de la mañana chay pasakurqa 11 las 3 ta juramentachkanña. Imaynataq huk punchaw chayllapi a ver cargoyuqkuna a ver ruwachikamunkichik chay wallqakunata chay ingalmikunata. Rato chaylla chayta ruwamun. Nada, pues wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, el que ha hecho el golpe de Estado no es Pedro Castillo, sino son el Congreso, el Fujimorismo, chaytaqa ruwarqa wawqillaykuna pallaykuna. Tayta Chino Fujimori, chay Alberto Fujimori, carcelman lluqsiramuspa imatataq nirqa? Mama Boluarteta hurqusun, kaynasun, waknasun niptin. No, el Fujimorismo y nuestros aliados hemos decidido que Mama Boluarte va a permanecer hasta 2026. Chayna nirqa kikin Alberto Fujimori. Entonces, ¿de qué estamos hablando? ¿A que Fujimoristakuna ninqachiki? No, que Mama Boluarte es pues su segundo de Tayta Castillo, que esto, que el otro, que aquello. No, pues mana umayuq mana cerebroyuq runakunami chayta rimanku. O quizás Tayta Castillota riki chiqninku partidon hasta votachkaspapas rikaw partidon pues, ganaron o na. Está bien, promesankuna karachiki ninku, pero ninguna promesa cumple. Pero ¿cómo va a cumplir pues, su promesa si watallamanta Castillota hurquchkan palaciomanta hinaptinqa? Aqay kaqaya alcaldekunapas hayka watapitaq cumplen promesanta? Tawa watapi. Kunan ya kimsa watapiña kachkanku, ya wakiqkunataq cumplichku, wakiqkunataq faltachkanraq rikaw. Ahí mismo yaykustin cumplistinchu manamiki. A veces no saben, pero lo que es administración pública, no chay mana yachaqkunamiki hasta prensa rimaqkunapas yanqakunata rimakunku, Castillom kayta wakta prometikurqa, ninguno ha cumplido, pero ¿cómo ha cumplido? Pues si no han si watallamanta hurqurunku hinachkaptinqa, si chayllapa chaykuna ruranapaqqa necesita pues tiempo. Un año tienes que planificar, por hacer proyectos, o sea, hamuq watapaqñami chay proyectokunata hurqumunki. Sichu mana mama Boluarte yaykurunmanchu karqa hinalla Pedro Castillo tiyanman karqa, hasta ahora qué proyectos ya hubiera habido. Tren Grau, desde Tacna hasta Tumbes, tren Inca, desde Cajamarca hasta Cusco. Chaykuna ña firmasqaña kachkanman karqa. el día 10 o el día 12 chay watapi firmananña karqa chay tren Grau nisqanpaq. Y faltando 3 días palaciomanta hurqurunku rikaw. Entonces, kay Castillowanqa bono, bono, yanqaña bono campesinopaq hamukurqa, ahora cuántos bonos están recibiendo? Qullqi kakurqa municipiokunapaq. Municipiokunapas ni gastayta atirqakuñachu y kunanqa presupuesto no hay. Casi, no sé, kunan watapas un medio millón menos hay los municipios. Ni sueldo paganakunankupaqpas kanchu qullqi municipiokunapi. Estamos hablando municipio Vinchos, de Socos, municipal provincial Huamanga. Municipalidad provincial Huamangapiqa hasta 28 julio kama qullqin aguantaykunqa kunan wata. Mastaña cortaramun. 28 juliomantaqa mana ni paganakunankupaqpas haypanqañachu wawqillaykuna, apenasmi sueldopaq qullqinku kanqa. Qaynatapas chaynam karqa, hasta chawpi watakamallas qullqi hayparusqa, chaymantaqa manañas kasqañachu qullqinku provincialpa. Atinqa ima qullqama cumplinqaku alcaldekuna. Igual pensión 65, programa contigo, pro juntos, chaykunapaq qullqi kanchu wawqillaykuna palaykuna. ¿Ah? Haykataq machakuna suyakuchkanku, haykataq chay discapacidad severa chaykuna suyakuchkanku a nivel nacional, mana Vinchos mana huk lawllamanta rimachkanchik. Entonces kaypi pitaq chay golpe de estado ruraqa es el Congreso, wawqillaykuna palaykuna. Congreso chay golpe de estado ruraq. Manachu crewanki chaytapas videos en redes sociales chay purikuchkan, ñuqa transmitimuchkani redes sociales manaña FM-ntachu riki, entonces ya libertad qamkuna chay maskaykuy chayta cantidad de videos, comentarios, audios chaykuna kakuchkan uyarikunaykichikpaq. Pi, may, ima nisqan, chay hasta chay jefe de comando político militar chay Castillo tiemponpi kaq paypa rimasqankunapas. Entonces aquí el ña Castillotaqa riki ya planificarakuña imayna hayk'ayna hurqunankupaqpas, kunanpas imayna haykaynata llapallan poder de estadota dueñonankupaq ruwachkanku riki, waqtachankunata, waqtachankuna, waqtachankuna disimulawalla riki, aw. Y kunanñataq riki tayta Castillota yanqawan, llullawan uchku wasipi tiyachinqa, mana huchanmantachu, huchanmanta tiyachiptinqa por corrupto, por tal, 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 allinchik kanman. Chay siempre niykichik, muestraykuwaychik huk mana allin rurasqanta tayta Pedro Castillopata, yo voy a ser primero en criticar. Pero como mana demuestrawankuchu, ni pipas, pero ninmi ninmiwanqa ninqachiki. No, pero no ha cumplido su promesa, pero chaqa nichkaykichik imaynatan promesanta cumplirunqa huk watallapiqa. Hayka watataq tiyarqa palacio? Huk watallamiki. Ni huk wata partintapas acaso cumplirachirqakuchu. Sabes, un año y 5 meses. 28 de julio, a ver, 28 de julio, ya hace un año, julio. Agosto, septiembre, octubre, noviembre, ya ves, 4 meses, ni siquiera 5 meses. ¿Ah? Un año y 4 meses chaynallallam tiyaykurqa. 2 años llapas kanman, 3 años kanman, 3 años pi mana cumplinmanchu, ay sí, pues, ahí está, no ha cumplido ninguna promesa. Kunan, kunan, tawa wataña kachkan, kunankama mana cumplinmanchu, ni chullachallatapas, ahí está, pues, no ha cumplido ninguno. A veces mana administración pública riqsiqkunaqa chay arí prometikurqan chay sueldoytapas cortaykachisaqmi nispa, pero mana chayqa leyqa chayna ninchu. Ley dice una cosa. Y chay funcionananpaqqa tienes que modificar la ley. Manaraq chay leykunatapas atirqaraqchu modificayta porque Congreso no ayudaba pues, a hacer las leyes. Ingreso gratuito a las universidades, quizás ya ves, nunca ha habido ingreso gratuito. Castillo, mentira, engaña al pueblo. Incluso meme con Ari tayta Castillo de que nunca más un pueblo imaynam nirqa, en un país rico ninchu. ¿Ah? Pero sí, pues, ¿cómo va a cumplir, pues? ¿Ah? Kunankama hinalla Castillo tiyanman karqa, mana mayqin promesantas cumplinmanchu karqa. Ay, sí, pues, no, primero, ñuqamanta qallaykuspa rika, Castillo no ha cumplido esto, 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 nos ha engañado, niswanpas. ¿No? Administración pública sasa wawqillaykuna pallaykuna mana huk watallapiqa imatapas rurayta atinkichu. ¿Ah? Saben algunos, claro, pequeñas cositas sí, pero a veces ningo, pero como presidente de la República llapachan imapas makillanpimiki, está bien pues, pero tienes que cumplir la ley, pues si no cumples la ley, igual. Kutiriykusunki. Hayka alcaldekunataq chay leyta tika mana kasuspa ruwasqankupi denunciasqa kachkanku, hasta qarqusqa kachkanku. Así es, hay que saber también lo que es administración pública. Y entonces, imanintaq, bueno, Tayta Castillo kay llawinchasqanchikmi hina, huelga de hambre me yaykuchkan, pero INPE imanichkantaq, vamos a castigar a Castillo por falta grave, porque chay huelga de hambre es prohibido. Mana ni huelga de hambre ruwanantapas munachkankuchu, imatay castiganqaku. Kakataspanku mikuchinqaku. Chay kalapususpankuchu chaypi allinchik kalapususpa chaypi yarqayman tiyakunqa. Bueno, así están las cosas, wawqillaykuna pallaykuna, este congreso, bueno. Haykapikamaya, haykapikamaya, pero Dios es grande, ñuqa chay taytachallapi masta confiakuni. Hinallay munasqankuta ruwachkachunku, algún día pagaranpas, algún día, si no es en esta vida, aunque sea en la otra vida, pagaranpas. Como caso del rico y Lázaro, ¿no? Rico y la parábola rico Lázaro imaynata ricos chayriki qullqisapa kakuq maqtata fiestata ruwakuspan maqta mikuyta allin mikuyllata mikukuq riki aw. Lazaroñataqsi wakcha riki aw, limosnero. Chaysi chay apupa nanta qhawaq, apupa misanta hinaspansi chaymanta wichimuq llapa mikuy puchukuna riki pampaman riki aw. Entonces ayachisqanchik hina pampaman wichichaqtaqa alluquñamiki kallpaykuspa riki mikuchkan riki aw, alluquchayuqa riki aw, a veces alluquchata kuyaspaqa riki mana qhariyarunkichu hinaptinqa misaykukuna purichkan ima wichisqantapas tullutapas chuqaykuchkan imachatapas chaytaq mikustin pallastin anchaytas kitanakuq chay tayta Lázaro alluqwansi kitanakuq hinaspansi sarnallaña kakuq mana riki hampikuq hampi kaqchu riki como wakcha kaq ni hampipapas haypaqchu riki qullqin riki aw. Calanakunawansi rachkakuq tinsi chay allqukunapas chay sarnankunata llaqwaruq. Lázaro wañukun huk punchaw chayaramun, Lázaro wañukun, apu wañukun. Lazaroqa tayta Abrahampa brazonpiña riki aw kusisqa sumaq pachasqa bañasqa riki tiyakuchkasqa. Y chay apuñataq infiernopi nina rawraypi hinaptinsi tayta Abraham mandamuya Lazarota makichanpi este yakuta apamuspa qalluchayman chasñuykunanpaq manañam kay rupayta aguantaniñachu. Manam amunmanchu kaypi kachkan karu karu qaqa. Manam pipas pasamunmanchu chaymanta kaylawman ni kaylawmanta waklawman. Chaynaqa Lazarotay kawsarrachiy rispan kachkanraqmi turiykuna paykunaman predicaykamuchun ama kayman hamunankupaq. Anki wañusqaman ima nirqataq Padre Abraham anki wañusqamanta este kawsariptinpas hermanoykuna mana creespaqa manam creenqachu. Creeyta munaspaqa ayta ley kachkan, profetakunapa rimaynin kachkan, chayta kasukunqaku hinaspaqa mana chayman hamunqakuchu. Mana kasukunqakuchu, yapis qanwan kuskachik chaypi tiyanqaku. Ñam qamqa ninraw, ñam qamqa riki kawsaspayki allinta vidata pasakuykuranki mikusqa, saksasqa, allin yaku upyasqa, aqa tomasqa. Lazaroña tiyarqaymanta karqa. Kunanñataqmi Lazarota consuelachkanchik, Lazaroq kunanqa allin mikusqa, allin pachasqa, qamñataqmiki tukasunki sufriy riki. Eso va a pasar, pues. Eso sí va a pasar, wawqillaykuna, palaykuna. Así que kay llaqtakunapa chay qullqinta presupuestonta kay suwakuspanku, apoyakuspanku, mikukuspanku imata rurachkanku. El caso de Rico y Lázaro, pues. Hasta wañukunankukama quizá rico, luquchukunqaku, aw mikukunqaku, está bien. Sichu mana nunca arrepentakunqakuchu huchankumanta, igual como rico, como, este, infiernopichiki tuytunqaku. Y Lazaroñataq rikaw, ñuqanchik llaqta, Tayta Dios piñaqkunaqa, pasakusunchik Abrahampa brazonman riki chaypi allin consuelasqa kasunchik rikaw. Eso va a pasar. Qam manachu creenki? Ah, pues manachi creenkichu. Creeqchiki creen, mana creeq mana rikaw. Es el mismo caso de rico y Lázaro. Bien, ahora sí nos vamos, wawqillaykuna pallaykuna, chaykama riki karqa kay rimariyninchik kunan kay tutapaq. Ah, una hora y media de programación, mamallay, mama, kunan alli allinta rimarusqanchik, paqarinkunanchik mas willakuykunata qhipirikuykuspa kutirimullachkasunchik. Ripukullani.